Hidup tanpa keberkahan apalah arti? Odi' mon ta' barokah ta' nyaman, Pak, Bu, ghi. Harta kekayaan tidak menjamin keharmonisan rumah tangga. Pangkat jabatan tidak menjamin kemakmuran berkeluarga. Jhân soghi orèng, jhân rajâ jhâjhâuwânna, Pak. Jhân tèngghi pangkaddhâ orèng, jhân rajâ fitnana. Yang terkadang dalam gambaran hidup sering kita temukan, ghi' malarat, rokon, soghi sakonè' tokar malolo, bâdâ. Ghi' malarat, rokon, soghi apèsa, Pak, bâdâ. Hidup penuh dengan misteri, asrar, mysterious problem. Ada rasa banyak rahasia kehidupan yang tidak cukup dengan harta kekayaan dan pangkat jabatan. Ayo pabânnya' adu'a ka Ghustè Allah. Termasuk ngaholèn bhuju' rè, ayo ter ollè barokah. Sè serret rejhekkè terro èpaghâmpang bân Allah. Terro ghâmpang rejhekkè. Terro ghâmpang. Alako, bi'en. Dhunnya nèka makom kasab. Adâ' orèng ju'-toju' bhâi ghâgghâri bakso rè tadâ', Pak. Ghulâ maghi kèyaè, ju'-toju' rombongan bakso Pamekasan dhi' bâri'. Jhâ' ta' ètanèngè nèka pagghun. Kodhu mellè pagghun, Pak. Ghi napa bhunten? Kanjeng Nabi usaha alako kèya. Adhâghâng Rasulullah, yang andai saja beliau itu berkehendak, sebagian gunung akan menjadi emas. Tapè Kanjeng Nabi ta' ngajhârin ommaddhâ nèka nakal. Adhâghâng, Pak, di Jazirah Arab Rasulullah ngala' kaèn ka Sayyidah Khadijah, adhâghâng. Napa polè ghulâ bân bi'en ghi napa bhunten? Mangkana mon pas corona rè, pas terros berkelanjutan, ghemmet pas ghemmet. Tenang, kuat. Tapè hokomma dâ' remma, Kèyaè, ghulâ bân bi'en ta' ollè tako' ka corona, ghi. Tako' ka panyakèt ta' ollè, sombong ka panyakèt ta' ollè. Anapa? Karna sabellum bâdâ corona neng Indonesia, rèng matè cè' bânnya', bhender, Pak? Sabellum bâdâ corona, pa' bulân sè tapongkor, bhuju' rè masa' polana corona, Pak. Èngghi napa bhunten? Kematian bukan persoalan penyakit, Pak. Kematian adalah batas kontrak kehidupan manusia. Ghulâ bân bi'en nèka bâdâ kontra'an odi'. La pastè la bilâ rè. Sè nyebbhâbbhâghi ghulâ bân bi'en matè nèka bânnè polana panyakèt, batas kontrak habis. Ghânèka, lè. "Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Mola ajal la dâpa', adâ', Pak. Dâpa'. "Wa in kuntum fi burujim musyayyadah." Sekalipun kita ada dalam benteng yang cukup kuat, malaikat cukup mudah kaangghuy jemput nyabâna bi'en nèka. Ghi napa bhunten, Pak? Mangkana dâ' remma ya ta' osa tako' ka matè. La tako' ta' tako' pagghun matè. Ghi napa bhunten? Bi'en bâdâ sè ta' parcajâ ka matè. Torot, pon. Matè dhibi' dhâggi'. Èngghi napa bhunten? Jenderal matè, Pak, jenderal. Apa polè ghun pèra' hansip rèya. Sè palèng soghi matè, Pak. Apa polè sè rat-malarat? Èngghi napa bhunten? Jenderal Purnawirawan, Presiden Soeharto. Ghuru jenderal, presiden 33 taon, Pak. Terkaya sedunia peringkat keempat. Sa-Indonesia tadâ' mennang bân keluarga Cendana nè. Makè la Pak Harto tadâ', Tommy Soeharto bayar pajak amnesti ghi' bhuru, bârâmpa? 71 triliun. Pajhegghât tok perusahaanna, 71 triliun. Onèng bâ'na satriliun? Ghulâ ta' onèng ghi' bârâmpa, ta. Dhu, jhâ' lon konjhângan èpo'-tempo' ta' dâpa' sakalè. Dhi' bâdâna libur 3 bulân adâ' polè, dâ. Tadâ'. Satriliun, Pak. 71 triliun, bayangkan. Tapi apakah Pak Harto aman dengan kematian? Pagghun matè, Pak. Makè la palèng soghi, è nalèkana Pak Harto nèka sakè', Pak. Seluruh dokter spesialis ètebbhâs bân keluarga Cendana. 50 dokter, Pak. Èkabellin bhâdhânna Pak Harto nèka. Spesialis jantung, spesialis saraf, spesialis kulit, spesialis penyakit dalam, tebbhâs kabbhi, Pak. Mon ghulâ bân biyân jhâ' pas tebbhâsan ghânèka. Ana' ghulâ sakè' bâri', modâl malolo. Nyamana Muhammad Syauqi Madani. Èpanganga ghun, Pak, bân dokter. Coba, èsenter, anganga. Ngoca', "Radang tenggorokan, Yai. Jangan banyak makanan yang berminyak. Hentikan chicken dulu. Ghun pèra' panganga sakalèyan dulu. Saya tanya, "Berapa, Pak?" "100.000, Yai." Sanganga'an 200 mara. Puh, ma' rang-larang dhâl. Mangkana Kè Musleh Adnan nèka ghi' buru bârâmpa kalè anganga ro molè ghellâ' ro. Mara tong-bitong bârâmpa rè. Kè Malik rè anganga malolo rè molè ghellâ' rè. Dokter kèya ro. Pola tarbiyatur rohaniyah. Nèka pendidikan secara moral. Ngghi napa bhunten, Pak, ngghi? La ghulâ bân pèyan pastè matè. Karena matè adalah sesuatu yang pasti, ghulâ bân pèyan ta' osa tako'. Tako' ta' tako' matè. Sè penting bagaimana persiapkan kematian kita agar menjadi hamba yang diridhoi oleh Allah. La jhâ' sakènga matè tadâ' orosan, Pak. Matè tidak ada pertanggungjawaban. Iyâ la ta' osa pangajiân nga' satèya, Pak. Mola jhâ' sakènga matè, pas ta' èoros orèng. Iyâ la ta' osa ngahollaghi. Dâ' iyâ. Napa bâdâ makhlok mon matè ta' èoros, Pak? Bâdâ kèya. Napa kèya? Rèng-ghârângan, wâng-ghuwâng, cekcek, tekko', sapè, embi', aro tadâ' orosan, lho. Mangkana sampèyan ta' osa entar ngajhâk sapè, embi', Jum'atan, ta' osa. Dhâggi' ngajhâk ebbhu' sampèyan. Apa soro madon? Ta' osa. Kenapa? Mereka tidak kena khitab. Yang kena khitab, yang kena perintah dari Allah nèka sèra, Kèyaè? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Saya ciptakan jin dan manusia agar mereka semuanya menyembah dan mengabdi kepada Allah. La ghulâ bân sampèyan, mangkana ya ayyuhalladzina amanu parèntana Qur'an, Pak. "Idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'." Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Orang, iyâ mon bèbèk ghâruwa, ètèk ro, iyâ tadâ' masa, wahai ètèk-ètèk yang beriman, kan tadâ', Pak. Mangkana èbelli ghâruwa bèbèk Rizky, bèbèk Sinjai ghâruwa, Pak. Arè jhâ' ta' andi' parènta. Sè èparènta sapa, Kèyaè? Manossa bân jin. La ghulâ bân sampèyan tamaso' manossa, ènggi napa bhunten? Alhamdulillah, ghulâ bân sampèyan ma' dhâddhi manossa, Pak. Manusia itu makhluk yang terbaik. Bâng-tèbâng dhâddhi embi', sapè, rèng-ghârângan. Demi Allah, bhâghusân sampèyan. Mon embi' ro arangka' malolo, ènggi napa bhunten? Embi' arangka' malolo. Mon manossa, elastis. Asèla bisa, ngonjhur bisa, ajrukong bisa, nongngep bisa. Ènggi napa bhunten? Bâdâ embi' asèla, bâdâ. Enjâ' mè' bâdâ sapè jhur ngonjhur, pas ko'-roko' adâ'. Sobung, kan? Sè nomer dua, èberri' otek bân Pangèran. Kecerdasan, an-natiq. Dengan kecerdasan manusia terciptalah jembatan Suramadu. Dengan kecerdasan manusia terciptalah terop enga' nèka, Pak. Otekka manossa sè èghâbây. Dengan kecerdasan manusia terciptalah HP. Orèng dinna' abhânta-abhânta neng Jakarta, mangkèn-mangkèn kèya bisa. Ènggi napa bhunten? Kekuatan teknologi dan ilmu pengetahuan. Mon sabbhân ghun pèra' tanto ka para alim ulama, para wali-wali Allah. Orèng mon wali nèka, para rabu sadhâjâ, ta' osa bhuto transportasi, to. Karena salah satu jami' karomatil auliya, salah sèttong kakaramatta wali nèka bisa melipat bumi. Mangkana para wali sono nèka bân arè ghin-pangghin, Pak. Rapat malolo kaangghuy pangembangan Islam nèka. Bâdâ sè dâri Gresik, Sunan Ampel, bâdâ sè dâri Tuban, Banten, bân arè tapangghi. Lèbât napa kèya? Kontak batin yang kuat luar biasa. Arè mon para bhuju'-bhuju' ghâllu bân biyân. Makè kita andi' HP, karettekka padâ temmo, Pak. Sè nomer dua, ponapa, Kèyaè? Iyâ, Kè As'ad Syamsul Arifin. Sèttong sa'at kerrong ka Kè Hamid Pasuruan. Ngoca' kerrong ka satèya, koma' rong-kerrong ghâllu ka Kè Hamid satèya. Padâ walina, Pak. Yang-sèyang rabu bân Kè Hamid. Anapa sè ghi' tadâ' HP? Napa nelpon? Tadâ'. Kontak batin para alim ulama nèka luar biasa. Ènggi napa bhunten? Satèya, makè la kontak batin ta' patè semma' ka Pangèran, bâdâ teknologi, Pak. HP, yâ. Engko' molaè ghellâ' ètemmo jhâ' la para' dâpa'a ka dâ'enna'. Bâdâ dimma la? Para' dâpa'a kèyaè. Apa wali? Bânnè. Awè, apa? Para' dâpa'a kèyaè la. Nah, rèya. Mangkana dâ' remma carana èberri' otek bân Allah, torè ghulâ bân biyân parajâ sokkorra ka Allah. Èberri' ma'rifat, èberri' mata biyân bân Pangèran, torè pong odi' nèka sakejjhâ', Pak. Matè rèya ayo sokkorè ka Ghustè Allah. Bârâmpa sampèyan mon mellè ma'rifat matè ghânèka. Sampè' mangkèn, walaupun teknologinya canggih, tadâ' dokter sampè' mangkèn sè bisa aghâbây mata. Bhender, Pak, ghi? Sobung. Kanca ghulâ Singapura nèka labu, Pak. Numpak Harley Davidson, tatkala jatuh, kena serpihan pecahan kaca è mata nèka. Tompes kornea matana, ta' ngennalè sampè' mangkèn. Akhirnya nyarè mata ka rumah sakit-rumah sakit. Tadâ' dokter sè bisa aghâbây mata. Sè bâdâ ghu, Pak, pencangkokan mata. Matana orèng sè matè ghuru èdonorraghi ka rumah sakit. Bâsa-bâsaghi mon cocok èpasang. Embu' nèka cè' muslimah, kanca ghulâ. Padâ remma ka'ènto, Kèyaè. Sè pasanga matana orèng sè matè, Kèyaè, ka matana ana' abdhina. Pas ngoca', "Burung, ta' osa pasang, tako' engko'. Paghi' neng akhèrat tako' tatemmo tang ana' bân sè andi' mata jiyâ bhâi." Dâpa' ka akhèrat pas salèng tanya, "Bo, ma' tang mata èsangghuy bâ'na bâri'?" Pas salèng colek mata, "Jiyâ dâ' remma paghi' neng akhèrat." Pas ngoca' sè bapa' rèya, "Ya Allah, Kiai, tapi andai saja ada orang yang mau mendonorkan matanya, Kiai, untuk kesembuhan anak saya, wallah, Kiai, satu kornea mata saya berani tebus 10 miliar, Kiai." Larang ta' larang? Mata rè sèttong ètebbhus 10 miliar. Mè' ajhuwâllâ matana, sampèyan. Nyè mè' kabhendhâ'na mencabbhi apa tadi? Duwâ'ân 20 miliar, larang napa bhunten? Lalu pertanyaannya mangkèn, sebagai bentuk syukur kita kepada Allah, torè jujur, torè, kèr-mèkkèr. Mon masalah gratisan maso' sowarghâ enga' sè Kèyaè Musleh kan ghâmpang, ghuru pon. Polana, pagghun pabânnya' maca sholawat. Tapè torè kèr-mèkkèr. Sampèyan bherri' mata bân Allah. Sebagai bentuk sokkorra ghulâ bân sampèyan mangkèn ka Pangèran. Selama saarè samalem sanapa jhâm, Pak? 24. Lalu saya tanya, selama 24 jhâm jârèya mata ghulâ bân sampèyan èghâbây kaangghuy ngajhi Qur'an? Ghulâ tanya jujur, bâdâ 9 jhâm bân arè? Enjâ' kèr-mèkkèr, Pak. Kenapa ghulâ mèkkèr nga' nèka? Karena dhâbuna Allah è Qur'an, "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im." Sakabbhiyânna nè'mat sè èbâghi engko' ka bâ'na jârèya, wallah bhâkal ètanya'aghi paghi' bân Pangèran. Matana bâ'na jiyâ bân arè kèbâ ka dâ'emma malolo. Ka tegghâl bârâmpa jhâm, ka pasar bârâmpa jhâm, ngajhi Qur'an bârâmpa jhâm. Bâdâ 9 jhâm bân arè. Sebagai bentuk sokkor abâ' ka Pangèran. Coba korangè polè, bâdâ 4 jhâm bân arè. Jhâ' satengnga jhâm maca Qur'an, dhâng-kadhâng nyapcap aèng mata. Bânnè hoso' jiyâ. Katondu'. Ghuh, mon ngabâs iyâ mandi è songay. 4 jhâm pako'-roko'an. Sih. Ollè pas teppa' ka sè ghâghâ, "Ya Allah, sip, sip, ya Allah, sip, sip." Can malaèkat ncola ka matana ko' paghi' neng akhèrat. Ghi napa bhunten? Enten nèka ghun pèra' muhasabah bin nafsi, introspeksi diri, pong abâ' rè ghi' odi'. Ghi napa bhunten?